Tiare, la mê tiare, no, la mê tiare no je un Diu, no je un Diu, la mê tiare, la mê tiare, no, la mê tiare no je un Diu. E je un om di Crist. Su la clede sorte, ma no je, no je, no, no je, no, no je, no je un cuint che al passi oltran. Tiare, la mê tiare, no, la mê tiare no je un Diu, no je un Diu, la mê tiare, la mê tiare, no, la mê tiare no je un Diu. Un Diu. No je un Diu, un Diu. O di un mus francin, eh. O un sò tant, sâs. Come me, dal rest. Oh, un biel cavalîr. Cjasât, vuê mi. Taseit, taseit, va, che o vês dome voie di fotis, cun dut chel che si sint ator, cun chês brutis vôs che a corin. A vignarès dome voie di preâ o blestemâ, eh. Vôs? Ce vôs? No vin mai un moment di padin ca di nô, di timpon in ca. Prime i venesians, dopo i turcs. E cumò i todescs, maladet il diaul. E a Udin? Ce si dîs a Udin? Si dîs che l'imperadôr al è viagjât in Friûl e ducj si spietin di viodi i todescs di un moment a chel altri. Une vore di lôr a son lâts vie, altris a son daûr a lâ. Cui che al pues al va, no sta a cjase a spietâju. Ma al è ben cualchidun che ju spiete in cjase, e magari ancje pront cul bon acet. Strumîrs a 'nd è, chel si lu sa. Ma ca o starìn in pâs. Vere, nono? No sai, frute. Massimilian al ven indevant. A Udin si scjampe, no mi somee masse. Ma no, al meti di salf lis fameis, no nuti. Ma i nobi cavalîrs a van cun bandieris e spadis a metisi ai ordins dai lutignins par combati. Lu sai, parcè che il gno Aldarì mi à mandât a dî che ancje lui al è pront a batisi cuintri i todescs. A confront di ce? Oh, comari femie! Alore, jo ca o sosten di vê cuziade e vude, ce dîstu? E a ti, compari Drean, cunice le dîs di vêti vût tal jet cun se e che altris di lôr tu âs cuietât il sbuliament che a vevin. Dai, dîs, Drean, dîs a disfide, dai. Porce vie, puarcarie di om, cjochele, bagaion, e sassine fameis, vergogniti! Mierde di om! Dopo che al vês tentât, tant che si siepis, che al varès taiât cu lis tanais! Eco, mo il siôr al è servît! Ma se tant indentri al à metût che al è, ma codave dal gust, dai! Femie, putanaç ancje ti, slondrone, dai! Atent cu lis peraulis, siop, eh? Atent, che se no o vai jù cul massanc e ti tai il cuel! Compari Drean, ve curnût ancje tu! Ti copi! Siôr Drean, no coventin filipichis, che si vegni ai fats. O disarès che un tic di rispiet se noaltris, pietât dal nestri Dean, e nol varès di mancjâ ca dentri, se si è cavalîrs. O soi cavalîr. E no intindi mancjâ di rispiet a nissun. E alore bisugne dî lis peraulis simplis. E fâ pazience, che culì a son di cjapâ decisions une vore impuartantis. Cavalîrs, par l'amôr di Diu e pal ben de nestre tiere us domandi pâs. Pâs. Bon, se o vin di fevelâ, fevelìn. Se o vin di fevelâ di feste buboniche, us disarai che a àn mandât a cjoli a Vignesie une statue de Madone de Salût farabot. Ma ce àno di avodâsi i puars, che a son simpri inavot? E se o vin di fevelâ di taramot, us disarai che mai, mai di fâ sù ce che al è sdrumât jù, veramentri, ma veramentri nissun si insugne mai, nancje i siôrs, nancje i siôrs! je grande la colpe che o vin. Grande. Vuestre di vênus simpri doprât, nô puars, cul ingjan da la autoritât. Ma plui grande la nestre di vêus simpri crodût, lassantsi doprâ. Signôr, remission dai nestris pecjâts. Denant di vô si batìn ducj in colpe. Mea culpa, mea culpa, mea massima culpa. Ce restial da vualtris cunîts? Ce restial da nô Cjandermans? Mea culpa, mea culpa, mea culpa, mea culpa, mea culpa.